With technology and humanity, we can go further together. Vodacom. Masibulise ngosuku namhlanje silapha eZwelitsha eZone 3 Park simenyiwe ke iqonqe VW Club size ku meet and greet yabo so namhlanje basibizele apha eZwelitsha apha eZone 3 bazosichazela kuba kutheni bedecide ukwenza le club and bazosichazela kuba ithini ipurpose yayo yonke lento so ke sizile sizomamela ukuba kwenzeka ntoni iJune 16 namhlanje they decided to remember the fallen heroes June 16 1976 ngoluhlobo so ke size kubo sizomamela ukuba yintoni kanye lena basibizele yona ndingumalwande Ndalo Matyana weZwelitsha Online TV. Ipurpose yethu apha ke ngoba sidibene olhlobo sizama ufikela namakhaya ahlelelekileyo ngoba thina sikwazi uba sidibane singolhlobo silungise eligama eli sekurongo nasezikolweni apho sihamba khona sifuna ushiya igama elihle. Nkosi mhlakazi. Okay, mandibulele Sihlalo. I think the whole point why we decided to do this is to change the mentality abantu as VW drivers, because not all of VW drivers are reckless drivers. Now VW is the most sold car, we all know that. So abantu abafana gofana, but we as the club decided let's call all the responsible people that let's try to inspire others and move forward to reach out to the community ukuthi we as this VW club and VW drivers are doing this positive stuff for abantu. So we know that there's painted pictures of VW drivers, but Tina as VW Konza VW, we're trying to change that mentality. The reason sisenza le convoy yokuqala ne it's whereby sifuna ubabonisa abantu bana siyazama siyadibana siyathetha. I think izasamkela i-community and ke ngoku as also nale social media nisikhupha kuzo I think nayo izaba nako ukusincedisa ekwamkelweni kwethu luluntu. Masibulele sisimbuli enkosi. Ndingumalwande Ndalo Matyana weZwelitsha Online TV enkosi.